Templo na Ikendaba, ya a Jesu-Cristo. Isoy sakbay ya awat na siayat ibagina tapno ag ontoto, nalay tinapay na yaman kenda. Binisbisen na, saray inted ed saray disipulos na ket kinuna, "Alaen yo ket mangan kay amin iti daytoy, kadakayo." Basta, kanya.